kiăng pơdah đĭ amăng tơlơi phiăn kơ abih bang phung djuai mơnuih ƀơi lŏn ala. Yua anŭn lu mơnuih tơña rai kơ mơi kơ tơlơi dŏ čang rơmang kơ bruă lŏn ala. Laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng kơ bruă giăm truh hrơi Noel anai lĕ ƀơi anih Việt Nam tơ rŭng ai tăm yơh mĕt wa ah. Yua plư laih yua pơgŏ kơ ană ƀôn sang kiăng nao tơlơi đaŏ gah kơpul ñu. Anŭn ta thâo laih tơlơi đaŏ gah kơpul ñu kơt lĕ, tơlơi đaŏ kơ bruă lŏn ala. Kiăng kơ ñu git gai, tui hluai ñu git. Anŭn ană ƀôn sang ta hơngah ta ñu anai pă, ñu lĕ tơdah ƀing ih mơi, ƀing ih ƀu mŭt đaŏ tơ mơ̆ gah kơpul anai. Samơ̆ ih dŏ ƀu dưi ngă Noel ôh, ƀu dưi mŭt lu ôh. Tơdah mơi ƀuh ih pơwĭt tơƀut lu, mơi čơmă yơh. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn amăng tơlơi phiăn abih bang bruă mĕt wa ah ayŏng adơi plơi pla. Brơi tơ ih dŏ ƀơi plơi pla, brơi ih thâo krăn tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tơlơi phiăn ñu pô găt amăng hiến pháp anŭn. Ñu iâu tự do tín ngưỡng, ñu iâu không ai ép buộc tôn giáo này để đi tôn giáo khác. Samơ̆ ñu pô yơh, čih ñu pô soh tơlơi phiăn kơ ñu pô. Tui gah anih kring huyện Phú Thiện, mă mơ̆ng Krông Pa, Phú Yên truh Krông Pa lĕ truh pơ anih huyện Phú Thiện. Truh pơ huyện Phú Thiện lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Kơ tơlơi anŭn yua iâu mơthưr. Laih dơ̆ng iâu pơƀut nao pơ xã đa pơ huyện đa pơ tỉnh. Kơ tơlơi găn ană ƀôn sang tui ngă kơ hrơi Noel ôh. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai ta ƀuh hiư̆m ƀơi mĕt wa. Ta ƀuh lĕ hơdră kơ ñu rŭng rơmă yơh kơ ană ƀôn sang. Anŭn ñu pơgŏ ană ƀôn sang ta mơ̆, đa mŭt kơ ñu ta mơ̆, samơ̆ tơlơi pơmĭn ñu ƀu dưi pơgŏ. Arăng ƀơi anăp arăng yua kơ huĭ đôč yơh kơ ƀôn sang. Samơ̆ kơ tơlơi arăng kiăng mŭt kơ tơlơi phiăn kơ ñu arăng ƀu mŭt ôh. Yua mơsĕ anŭn mơ̆ kơ anăm mơi dŏ anih tai ƀôn kơbơi ñu hil pơmă, ñu iâu mă mơ̆ng Phú Yên truh Krông Pa, lĕ truh pơ Chư Sê. Ră ruai kơ thâo mơ̆, kơ thâo mơ̆ bruă mă lư ngă ñu lĕ. Anŭn ană tơ ană ƀôn sang ñu kơ thâo. Tơ ñu thâo bruă kâo ngă. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, công an anai ñu thâo bruă kâo ngă. Kơt bruă kâo ngă, bruă kâo ngă, rơ̆k prê mông kâo mơđung đĭ asăp tơlơi dlê anai. Lĕ tơ kâo nao pơdah djăp anih. Amăng tar ƀar lŏn ala kơ bruă kơ ñu tơjuă ƀôn sang, mă krư̆ ană ƀôn sang, lĕ pơdjai kơ ană ƀôn sang, mă lŏn ană ƀôn sang. Anŭn ih thâo mơ̆ ñu ngă, ñu tơña ană ƀôn sang pô hlơi dŏ liên lạc mơ̆ng kâo. Kâo lĕ klă abih bang ană ƀôn sang. Ană ƀôn sang ta pô kâo ƀu hmâo hiăp pơdơi hăng tơ ñu. Ñu bình luận hăng kâo, ñu tơ ñu lăng trang mạng kâo mơi mơđung anai. Anŭn tơpă năng ñu bình luận ñu tlaih čun ră ruai lĕ kơ mơi ƀing ih anăm ngă pơkơdơ̆ng hăng tơlơi ană ƀôn sang, iâu mơthưr ană ƀôn sang. Ih ƀuh, ñu lĕ mơi mơthưr ană ƀôn sang, ñu lĕ mơi ngă sat ană ƀôn sang, chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam công an tăm yơh. Ñu pơsu ană ƀôn sang, ană ƀôn sang kuah tlam ñu ƀuh mă đôč. Ih ƀuh yơh. Lĕ tơ̆ng ñu nao pơ sang rŏp su kơ. Nao pơ hma kiăng rŏp hma mơ̆. Dŏ sang ƀut mơnuih lu kiăng mơnuih lu mơ̆. Yua hơget lĕ? Yua ñu huĭ kơ ană ƀôn sang ta yang tơpul ta. Tui kơ pô ih ƀuh mơ̆, dua pŏk ngăn kô̆ đôč, Yuan pia hai bàn tay trắng. Abih bang bruă mơi hmâo ngă sang ta lĕ kơ ôh, samơ̆ mơi pơdah amăng tơlơi pơhing, mơi hmâo video. Video mơ̆ng pă mă ƀing tơ ñu mơ̆ cung cấp mĕt wa, gah an ninh mơ̆ cung cấp video anŭn. Mơi mă ƀơi yơh. Mơi mơđung đĭ. Ƀuh tơ ƀơi mơi pơdah tơ anŭn. Tăm či ană ƀôn sang kơ ñu pô. Dah kơ tơlơi ñu mă lŏn ala. Anŭn yơh. Yua tơ anŭn yơh kơ tơlơi tŭm klôm ră anai ta ƀuh hơget lĕ ñu huĭ pơmă. Kiăng mă ñu tơdah bruă ƀu hmâo sĭt ôh. Ñu ƀu huĭ, ñu ƀu kiăng huĭ ôh. Anai yua hmâo bruă sĭt yơh ñu huĭ. Ñu pơmĭn lĕ Đảng Cộng sản ñu pơmĭn lĕ ñu git ană ƀôn sang Đêga tui ñu hăng Mi dŏ lŏn. Yua Thụy Điển anŭn ñu kiăng. Ih ƀuh mơ̆. Ñu lĕ hmâo tơlơi git anŭn. Samơ̆ ta hmâo krăn ôh, Mi lĕ ñu đất nước tư bản. Mi lĕ thâo kơmpŭ kơ phŭn lŏn ala. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam thâo kơmpŭ lŏn ala mơ̆? Thâo, ñu dŏ hăng ih, ñu čăm ih, krư̆ ih, mă lŏn ih mơ̆. Mi ñu mă lŏn mơ̆? Mi mơnuih Thụy Điển. Laih dơ̆ng ñu hlâo bruă kơt ñu ngă ñu thông qua. Ñu tơña kơ ană ƀôn sang pô phŭn lŏn ala hlâo. Phŭn lŏn ala ơ kah ñu brơi. Ñu ngă. Pô phŭn lŏn ala ƀu ơ ôh, ñu kăn tui ngă lăm mơ̆. Kăn ngă. Anŭn ră luật nhân quyền. Ăn quả nhớ người kẻ trồng cây ñu lĕ ƀu yơh. Tơ anŭn čar arăng, pơ Đảng Cộng sản ñu ƀu ăn quả trồng phá cây, phá rừng, phá người dơ̆ng. Tơ anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn ñu kiăng ñu lĕ abih bang bruă hiư̆m pă lĕ, tơ Mi ƀu djơ̆ lŏn ñu lăm mơ̆ ñu dŏ. Lŏn Thụy Điển gơ̆. Pơ lŏn Thụy Điển arăng thâo kơkuh pơpŭ pơ phŭn lŏn ala. Pơ đảng cộng sản thâo kơkuh pơpŭ mơ̆ ta. Thậm chí ñu kiăng xóa bỏ phong tục tập quán, xóa bỏ hĭ boh hră. Lời nói ta anai yơh. Phong tục ta kiăng xóa bỏ abih, kiăng tui hăng tơlơi phiăn ñu yơh. Ih ƀuh, djơ̆ mơ̆n, tui anŭn yơh ñu soh. Yua anŭn kơ abih bang bruă ană ƀôn sang ta hơnai ta thâo ƀuh ôh tơlơi anŭn. Tăp năng ta lĕ bơni kơ čar lĕ anŭn cộng sản hiam yơh, cộng sản ñu tui Mi anŭn tơdah ta dŏng pơkơdơ̆ng anŭn ñu ƀu tui ôh. Ră anai brơi ih thâo ană tring ƀôn sang, ta hmâo pơkơdơ̆ng ƀăt kơ kơ pô hlơi ôh. Ta ră anai ta nao hăng tơlơi găl, ta nao hăng ñu iâu ly khai, ƀu kiăng tự trị tơ ñu ôh. Tơdah ih tự trị, ta ñu lĕ ñu ƀu thâo kơkuh pơpŭ kơ ta ôh. Ƀu Thụy Điển čar Mi anai, kơ tự trị anŭn. Ană ƀôn sang phŭn. Tui phi ƀơ̆ng, hmâo lŏn, leh kơ tơlơi hră mơar djă bruă anai lĕ arăng ñu iâu free tơ ñu, miễn. Kơ̆t tơlơi phiăn arăng, arăng ta yua mơ̆ čar arăng. Ƀu djơ̆. Lŏn Thụy Điển ñu dŏ, ƀu djơ̆ lŏn Mi anŭn. Tơdah ih lăng lịch sử Mi, mơ̆ng pă ñu hmâo lŏn dŏ čar Mi anŭn. 50 tiểu bang, ih ƀuh. Čar sa boh tiểu bang ƀu ƀang ôh, prŏng kơ mă. Yua arăng hmâo tơlơi phiăn, kơkuh pơpŭ kơ phŭn lŏn ala. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng miền Bắc, Bắc Nam, ih ƀuh ta anai, dua djuai anai, dua djuai anai, Yuan Bắc, Yuan Nam. Ñu kiăng pơlim ta, ƀu djơ̆. Yuan Nam lĕ ñu nao kiăng tự trị ñu plai biă ta ƀuh. Samơ̆ hiư̆m pă, dua djuai anai ñu pơčah tơ ñu nao ta djai yua mơ̆. Yua anŭn anai ñu kiăng xóa abih bang bruă ta kiăng kơpul kơ ñu, hăng kơ ñu. Samơ̆ tơlơi anŭn kơ mơ̆n leh. Ƀu hmâo mông ta. Tơdah mơ̆ng đưm hlâo thŭn 75. Ñu dŏ hăng ta ñu thâo plih, ñu thâo kơkuh pơpŭ, thâo lŏ gŭ lŏn ta, brơi lŏn ta, ta phi ƀơ̆ng kiăng krê ta pô, ta hơbĭt hăng ñu tơlơi sĭ mlĕ phi ƀơ̆ng anai rĭm ăt đôč. Ta hmâo hil kơ ñu mơsĕ anai ôh. Samơ̆ hiư̆m pă ñu trŭn. Lu mĕt wa ayŏng adơi plơi pla đưm đă hlâo lŭt lŭt hlŏng kơ ñu. Ngă ling kơhan. Ƀing Đảng Cộng sản Việt Nam thâo mơ̆ Hồ Chí Minh anŭn. Ih lăng kơ phim tài liệu, phim anh hùng Núp anŭn. Chống Pháp, chống Mỹ ñu lĕ ƀu yơh, arăng đăng kơ lĕ anŭn. Phim lĕ khan kơ anŭn. Arăng ƀuh hiư̆m pă ñu lĕ. Tơdah ta rơngai kơ dih ta hiư̆m pă. Sang ih ƀu kiăng blơi lŏn. Ta dŏ hơbĭt, leh ta drŏng hơbĭt. Leh kơ ta ngă hơbĭt, ta kơkuh pơpŭ phi ƀơ̆ng anai rê đôč. Ih phi ƀơ̆ng sang ih, mơi phi ƀơ̆ng sang mơi. Ta hmâo tơlơi ngă anai rê ôh. Leh dơ̆ng tơlơi đĭ piar sang anŏ ñu lĕ. Mơi pơhrăm. Ih lŏn ih mơi wê mơi. Mơi dŏ pơhrăm hăng ih tơlơi kiăng pơđĭ bruă brơi. Samơ̆ ta ƀuh ră anai ñu dŏ mơ̆ng thŭn 75 hiư̆m pă. Ñu lăng mơ̆ tơm ngă ling kơhan ană ƀôn sang Đêga ta djai pơ kơ ñu. Ƀu hmâo lăng dơ̆ng tah. Tăp năng kơ kông cách mạng ñu yap nao mă lŏn sang kơ. Nao mă krư̆ ană čô kơ. Nao čăm piêng kơ pơdjai kơ đah. Ih ƀuh. Tơdah arăng tơña kơ tơlơi tơña prăk kơ kông cách mạng ñu ƀơi hrăm ar ih, hlơi khua ih. Anŭn ñu tơña. Tơdah ih hmâo hrăm ar kah arăng thâo yap ih. Sa čô mơnuih ñu iâu kơ kông cách mạng. Leh khua hlơi ih. Khan ƀơi mrô hơget. Ih ƀuh. Ană bă ñu pơngă anai. Anŭn truh mơ̆ng anŭn truh pơ anai hơnai ană ƀôn sang ta ñu iâu. Mất lòng tin với Đảng. Anŭn cộng sản chỉ có biết nói không biết làm. Nói một đằng làm một nẻo, abih bang bruă hơdră kơ čơp hiăp. Ƀu hmâo tơlơi chất lượng ôh. Anŭn ană ƀôn sang ta dŏ tơ ñu hơnai. Ih ƀuh mơ̆ tui kơ mơi đăng mơ̆ng trang mạng anai. 500, 600, tơdah arăng ƀu hmâo quan tâm ôh, ƀu hmâo lăng ôh, tơlơi phiăn hơget lĕ. Hơnai tơlơi lăng anŭn ƀing cộng sản, ta mĭn lăng lu, ană ƀôn sang ƀu khĭt lăng, lăng kơ thu hĭ điện thoại kơ. Mă điện thoại kơ yơh. Tăp năng djơ̆ hrơi Noel anai thu điện thoại lăng pô hlơi hmâo điện thoại hiăp hăng kâo. Lăng điện thoại. Leh mơ̆ng anŭn ñu soh mơ̆ng tơlơi phiăn. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu hiư̆m pă, mơ̆ng anŭn ta ƀuh ñu čih, tự do thông tin, tự do báo chí, tự do ngôn luận. Tui ană ƀôn sang pô ayŏng adơi kâo mơi tơ kơ tơlơi kơ kiăng hiăp kơ hmâo soh, anai yơh. Tơdah kâo hiăp hăng ƀing ñu, hiư̆m pă kâo pơur brơi ñu djă phao hă. Hlŏng kâo pơhiăp tơ ñu blan anai rê mơ̆n. Yua anŭn kâo hmâo kết bạn bất cứ pô hlơi, pô hlơi kâo yua. Hlơi kâo yua hă anai, công an mơ̆ cung cấp thông tin kơ mơi. Mơi brơi prăk kơ ñu. Ih ƀuh. Ñu kiăng kơ prăk, ñu mơi brơi mơi ñu cung cấp kơ mơi. Anai yơh ƀôn sang. Anăm pơmĭn ôh ayŏng anai adơi adih lah brơi thông tin kơ ñu hmâo. Chính cộng sản Việt Nam, ƀing an ninh ta mơi cung cấp thông tin kơ mơi. Tơdah ñu cung cấp kơ ñu kiăng kơ prăk. Anŭn, pơ mơi kiăng kơ tin. Ƀuh ñu ƀu brơi ah. Kâo sao anai wơ̆t. Tơ anŭn wă, anŭn Jrai New Free bơni abih bang ayŏng ƀôn sang, anai lĕ jing lơ 16, hăng tơlơi mơthưr tơlơi ră tơlơi anai. Bơni. Bơni ta ƀă lăn ala sem lăng tơlơi ruă ruê. Rơkâo ih kah pha pơlu mơnuih kơ thâo kơ bruă tơlơi pơhing grăp hrơi. Bơni ta ƀă lăn ala.